Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi Allah Subhanahu wa taala beri kita peluang untuk mendalami selok-belok agama kita, khasnya yang berteraskan Al-Quranul Karim dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pada pagi ini kita akan tafsirkan surah yang cukup penting, yaitu surat Al-Kafirun. Nah, untuk memulai, marilah Ustaz baca dulu surat Al-Kafirun yang terdiri daripada 6 ayat. Kemudian diikuti dengan terjemahan harfiahnya. Dan sebelum terjemah maknawiyah, kita akan bahas dulu asbabun nuzul, mengapa surah ini turun. Apa hubungan surah ini Al-Kafirun dengan surah sebelumnya Al-Kautsar? Dan apakah fadilat atau kelebihan surah ini? Baru kemudian kita ikuti dengan terjemah maknawiyah atau tafsirannya. Ustaz yakin para jamaah telah pun membacanya semalam atau pagi tadi. Tafsir Al-Furqan juz 30 ini dari halaman 437 sampai 450. Lebih kurang 13 halaman. Sehingga apabila Ustaz jelaskan nanti, kita lebih mudah memahaminya. Karena kita sudah ada maklumat, walaupun sifatnya secara mendasar atau pada garis besarnya. Hadirin dan hadirat, serta para pemirsa yang saya hormati, kita baca dulu untuk mendapat keberkatan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Terjemahan harfiah. Katakanlah olehmu wahai Muhammad,
Hei orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Dan kamu bukanlah penyembah Tuhan yang aku sembah. Dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah. Kamu juga tidak pernah menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Untukmu lah agamamu dan untukku lah agamaku. Mungkin ada yang bertanya, mengapa perkataan aku tidak menyembah apa yang kamu sembah, kamu juga tidak menyembah apa yang kamu sembah diulang berkali-kali? Nanti kita akan jelaskan. Mengapa diakhiri dengan lakum dinukum waliyadin? Nanti kita akan jelaskan. Okey, makna perkataan kita boleh baca sendiri. Mukaddimah. Surah Al-Kafirun terdiri dari 6 ayat. Termasuk ke dalam kelompok surah-surah Makkiyah. Banyak menyangkut persoalan akidah. Surah-surah Makkiyah. Diturunkan sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Diturunkan sesudah surat Al-Ma'un. Dinamakan Al-Kafirun. Orang-orang kafir diambil dari perkataan Al-Kafirun yang terdapat pada ayat pertama dari surah ini. Qul ya ayyuhal kafirun. Maka surah ini dipanggil dengan surah Al-Kafirun. Karena pentingnya surah ini memiliki beberapa nama. Yang pertama, selain Al-Kafirun juga dipanggil dengan surah Al-Munabidah, surat Al-Ikhlas, surah Al-Muqashqishah, dan terakhir surat Al-Bara'ah. Semua itu merujuk kepada nama bagi surat Al-Kafirun. Fadilat surah. Apa kelebihan surah ini? Di antara fadilat atau kelebihan surah ini, siapa yang membaca sekali surat Al-Kafirun, seolah-olah dia telah membaca 1/4 Al-Quran, 7,5 juz. Ini dalilnya. Man qara'a qul ya ayyuhal kafirun wa ka'annama qara'a rubu'al Qur'an wa man qara'a qul huwallahu ahad man qara'a qul huwallahu ahad wa ka'annama qara'a sulusal Qur'an. Barang siapa yang membaca surat Al-Kafirun, maka seolah-olah dia membaca 1/4 Al-Quran, dan barang siapa yang membaca surat Al-Ikhlas, seolah-olah dia telah membaca 1/3 Al-Quran. Hadis riwayat At-Tabarani daripada Sa'id bin Abil As. Yang kedua, kelebihan surat Al-Kafirun, terhindar daripada syirik. Apabila dia dibaca sebelum tidur, apalagi difahami dengan maknanya, lalu dilaksanakan dalam hidup, memang orang tersebut besar harapan akan memiliki akidah yang murni dan terhindar dari syirik. Ini dalilnya. Iza ataita madja'ak minal laili faqra qul ya ayyuhal kafirun hatta tamurru bi akhiriha fa innaha bara'atu minasyirki. Hadis riwayat Imam Ahmad. Jika kamu pergi ke tempat tidurmu untuk tidur pada waktu malam,
maka bacalah surat Al-Kafirun hingga akhirnya. Lakum dinukum waliyadin. Niscaya dia dapat menghindarkan daripada syirik. Ingat pelajaran yang Ustaz post 2 hari yang lalu. Atau 3 hari yang lalu. Makna mutaba'atur Rasul. Mengikuti Rasul, dia mengandung makna jenis. Dia mengandung makna bilangan. Dia mengandung makna timing atau masa. Jadi fadilat terhindar daripada syirik. Surah yang dibaca jenisnya Al-Kafirun. Bukan surah yang lain. Timingnya bila sebelum tidur. Disebut pula tidur siang ke malam, tidur malam, bukan tidur siang. Kesemua itu kita wajib patuhi. Baru mendapat fadilat tersebut. Dia boleh dibaca bila-bila masa, tapi untuk mendapat fadilat, terhindar daripada syirik, dia hendaklah dibaca pada waktu malam sebelum tidur. Nama surahnya Al-Kafirun, bukan surah yang lain. Yes. Jangan tanya kepada Ustaz, mengapa sebelum tidur? Mengapa surat Al-Kafirun? Jangan tanya. Ini termasuk bab ta'abbudi. Apa yang Nabi cakap, ikut saja. Sebab apa yang Nabi cakap tak sama dengan orang alim cakap, wali cakap, habib cakap, kiai cakap lain. Yang itu boleh dipertikaikan. Sebab yang punya otoriti menentukan bagaimana cara kita beribadat hanya Allah bagi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi melibatkan fadilat atau kelebihan. Jangan ditanya mengapa. Sebagaimana tak boleh ditanya mengapa rakaat Maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat, zuhur, asar, isyak 4 rakaat. Itu ta'abbudi. Yang ketiga, fadilat membaca surat Al-Kafirun agar murah rezeki dan selesa dalam perjalanan. Bila kita musafir, jangan lupa membaca surat Al-Kafirun dan surah-surah yang lain. Jubair bin Mat'am radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepadaku, "Hai Jubair, inginkah engkau agar penampilan dirimu baik, perbekalanmu banyak, cukup, dan kamu merasa selesa jika kamu pergi untuk musafir?" Itu pertanyaan Nabi. Ingat ya, bila terdapat pertanyaan dalam Al-Quran, tiba-tiba Allah bertanya sahaja. Atau terdapat pertanyaan dalam hadis Nabi, tiba-tiba Nabi bertanya saja. Kata ulama tafsir, itu menunjukkan bahawa perkara itu penting. Perkara itu penting. Bagaimana pertanyaan Allah, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Apakah sama orang berilmu dengan orang yang tidak ada ilmu? Perlu diambil perhatian pertanyaan itu. Hei orang-orang beriman, maukah kamu sekalian aku tunjukkan cara yang boleh menyelamatkan kamu dari api neraka? Ayat 10 surat Saf. Nabi Muhammad tiba-tiba bertanya, tahukah kamu sekalian, hai para sahabat, siapakah muflis yang sebenar? Cari apa itu muflis yang sebenar. Hai Jubair, maukah engkau aku beri sesuatu amalan apabila kamu akan musafir
sehingga kamu rasa perbekalanmu cukup, dan penampilanmu kamu dilihat oleh orang lain dengan penampilan yang baik, bukan tercela. Kata Jubair, tentu saja ya Rasulullah, saya mau tahu apa yang patut saya lakukan ya Rasulullah. Lalu kata Nabi, faqra hadhihi suwar al-khams. Baca olehmu sebelum musafir 5 surah ini. Pertama Al-Kafirun, yang kedua Idza jaa nasrullahi wal fath, An-Nasr. Next week insyaallah kita akan belajar surat An-Nasr, 2 surah berturut-turut dan 3 surah berturut-turut, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Kemudian pesan Nabi, waftatih kulla suratin bi bismillahirrahmanirrahim. Awalilah setiap surah yang 5 itu dengan bismillahirrahmanirrahim dahulu. Dah selesai Al-Kafirun, bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Selesai surah itu, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Begitulah seterusnya. Jangan ditanya mengapa 5 surah ini. Itu sebabnya Ustaz perlu beri panduan menyeluruh. Yang namanya ikut Rasul itu, ikut saja, jangan tanya. Sebab Nabi yang diberi oleh Allah otoriti untuk itu. Tidak pada para ulama. Walaupun bertaraf wali-wali Allah. Mungkin ada orang yang mendakwa, oh Ustaz tidak hormat ulama lah. No. Dia 2 yang berbeza. Kita mesti respect, hormat pada para ulama. Tapi apabila mengajar sesuatu yang tidak ada dalil, sorry lah. Saya lebih suka beramal dengan sesuatu yang ada dalil dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab syarat amal diterima ada 3. Pelakunya mesti Muslim atau Muslimat. Yang kedua mesti ikhlas lillah, jangan riya, jangan syirik. Yang ketiga, ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikut ulama boleh juga. Seperti tuan-tuan, puan-puan, pemirsa sekalian, ikut ustaz. Bukan namanya ikut ustaz, tapi ikutlah dalil yang ustaz bawa dari ayat Quran dan sunnah Nabi. Itu maknanya ikut Nabi juga. Berdasarkan, coba tengok, setelah kita tahu terjemahan hadis tadi, perlu baca 5 surah sebelum musafir. Niscaya perbekalanmu akan cukup, penampilanmu kelihatannya bagus. Selanjutnya kata Jubir, aku senantiasa mengamalkannya setiap safarku. Setiap aku bepergian, aku tak pernah tinggal setelah aku mendengar nasihat Rasulullah itu. Sehingga penampilan diriku adalah paling baik dan perbekalanku juga paling banyak daripada semua, sehingga aku kembali daripada safarku. Hadis riwayat Abu Ya'la daripada Jubir bin Mat'am. Berdasarkan hadis-hadis yang sahih, diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca surat Al-Kafirun dan surat Al-Ikhlas pada beberapa salat sunat. Nabi sangat suka membacanya. Dikepilkan Al-Kafirun dengan Al-Ikhlas. Al-Kafirun setelah rakaat pertama, setelah Al-Fatihah.
Al-Ikhlas setelah Al-Fatihah pada rakaat yang kedua, bila selesai tawaf. Lalu salat di belakang makam Ibrahim. Salat sunat sebelum subuh. Ini semuanya hadis riwayat Imam Muslim. Salat sunat sesudah maghrib. Hadis riwayat Imam Ahmad. Dan satu lagi, sebagaimana kita selalu amalkan setiap pagi menjelang subuh. Witir, apabila kita buat 3 rakaat. Rakaat pertama baca Al-A'la, Sabbihisma Rabbikal A'la. Rakaat kedua setelah Al-Fatihah kita baca Al-Kafirun. Dan rakaat ketiga, Qul huwallahu ahad. Nak baca surah lain juga boleh. Kita nak bercakap tentang ini amalan Rasul. Yang kalau kita ikut, tentu saja yang terbaik. Munasabah surah. Apa hubung kait surah ini dengan surah Al-Kautsar sebelumnya? Di dalam surah sebelumnya Al-Kautsar, Allah menyuruh agar kita ikhlas dalam beribadat kepadanya. Fasalli li rabbika wanhar. Oleh sebab itu, dirikanlah salat semata-mata untuk Tuhanmu. Maknanya ikhlas. Dan tidak menyekutukan dengan apapun juga. Nah, dalam surat Al-Kafirun pula, Allah menegaskan lagi betapa pentingnya faktor tauhid dan membebaskan diri daripada syirik sebagaimana yang terdapat di dalam ibadat orang-orang kafir. Malah hakikat tersebut diulang di dalam surah ini beberapa kali. Pengulangan itu untuk menguatkan lagi betapa bahayanya unsur syirik dalam ibadat dan betapa pentingnya unsur tauhid. Sehingga akhirnya ditegaskan, lakum dinukum waliyadin. Jika kamu tidak mau ikut juga, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Yes, itu yang terakhir. Walaupun kita disuruh berdakwah pada orang kafir, tapi bukanlah maknanya awal-awal kita cakap lakum dinukum waliyadin. Tapi ajaklah dia dulu. Sebagaimana banyak yang dilakukan oleh Perkim, oleh rakan-rakan kita, seperti Ustaz Osini, seperti Ustaz Firdaus Ong, dan lain-lain. Asbabun nuzul, sebab mengapa ayat ini turun. Ustaz kira tak perlu Ustaz baca, mengingat kita belum sampai kepada tafsiran. Sudah 20 minit kita belum lagi sampai pada tafsiran, padahal itu yang paling penting. Asbabun nuzulnya senang saja. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada penduduk Mekah, qulu la ilaha illallah tuflihu. Katakanlah la ilaha illallah, niscaya kamu akan menang. Katakan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, niscaya kamu akan menang. Orang kafir tak boleh terima. Kami hanya akan ikut amalan nenek moyang kami yang menyembah banyak berhala. Tetapi karena kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat istimewa, selain akhlaknya mulia, dari kecil lagi sudah mendapat gelaran Al-Amin, tapi beliau di backing oleh orang-orang yang terkenal. Rasulullah mempunyai isteri yang bernama Khadijah, orang kaya. Jadi orang kafir tidak boleh buat suka-suka hati. Nabi Muhammad punya uncle bernama Abu Talib. Orang kafir Abu Jahal dan kawan-kawan sangat gerun dengan Abu Talib karena dia punya status dalam masyarakat jahiliyah.
Sedangkan Abu Talib pula sangat sayang pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak kecil lagi sampai beliau menjadi rasul. Jadi tidak ganggu Nabi Muhammad suka-suka hati, tak boleh. Akhirnya mereka gunakan Abu Talib. Ya Abu Talib. Sebelum mereka datang pada Abu Talib, mereka tawarkan dulu kepada Nabi Muhammad 3 ta. Pertama wanita, yang kedua harta, yang ketiga tahta. Kau tidak wanita cantik berapa banyak pun, jelita, kami akan bagi. Asal engkau tinggalkan. Jangan teruskan berdakwah mengajak kami mentauhidkan Tuhan yang Esa. Nabi tolak. Kau ingin kaya, kami adalah pedagang-pedagang yang mewah. Kami akan bayar kamu, berapa kamu perlu. Nabi ingin disogok dengan wanita. Asalkan berhenti daripada mengajak mentauhidkan Allah. Nabi tolak. Oh, engkau ingin menjadi ketua kami. Our leader. Kami angkat kamu sebagai ketua kami. Tapi tinggalkan dakwah. Tauhidkan Allah. Juga Nabi tolak. Akhirnya yang keempat, mereka punya fikir bahawa baginda ini disayangi oleh Abu Talib. Mereka minta jasa baik Abu Talib. Jangan-jangan Muhammad mendengar nasihat Abu Talib. Lalu Abu Talib pun panggil baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sampaikan hasrat kaumnya. Diulang sekali lagi. Engkau hendak apa saja nak. Wanita, harta, tarta, mereka akan bagi. Asalkan engkau berhenti daripada berdakwah tauhid. Coba dengar apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ammi, law wada'u syamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an atruka hadzal amr la ya ammi. Ustaz hafal betul kata-kata Nabi kepada pakciknya ini sebab sekolah menengah dulu Ustaz pernah main sandiwara dalam bab ini. Dalam bab ini. Itu sebabnya sampai sekarang. Dari umur 17-18 tahun dulu, Ustaz dah hafal kata-kata ini. Yang maknanya, ya ammi, wahai pakcik, jangankan 3 ta. Andai kata mereka mampu meletakkan matahari di tangan kananku, bulan di tangan kiriku, agar aku meninggalkan dakwah tauhid, la, no way, tidak wahai pakcik. Sama ada aku berjaya atau aku mati karenanya, aku tak kisah. Itu prinsip Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memperjuangkan tauhid. Setelah itu tak berhasil, mereka ambil jalan kompromi. Ini semua Ustaz jelaskan di sini. Apa jalan kompromi? Kata orang-orang kafir penyembah berhala, wahai Muhammad, kalau semua tawaran kami engkau tolak, begini sajalah, kami bersedia
masuk agamamu, menyembah Tuhanmu tahun ini, tapi dengan syarat next year, tahun berikutnya kamu dan pengikutmu mesti menyembah berhala kami. Ganti-gantian. Setahun kami ikut agama kamu, tahun berikutnya kamu mesti ikut berhala kami atau menyembah Tuhan kami. Tidak sempat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab, turun malaikat membawa surat Al-Kafirun. Itu sebabnya dia diawali dengan qul, katakan olehmu, ya ayyuhal kafirun, hei orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah Tuhan kamu dan kamu juga tidak menyembah Tuhan aku. Nah, itu dia sejarah mengapa surah ini diturunkan oleh Allah. Nah, sekarang bagus juga kita tahu latar belakang tersebut. Surah Al-Kafirun yang dipanggil dengan asbabun nuzul. Sekarang tafsiran ayat. Qul ya ayyuhal kafirun. Katakan, hai orang-orang kafir. Apa kata Imam Ibnu Katsir? Ulama tafsir yang sangat terkenal ini. Surah ini adalah surah pelepasan. Itu sebabnya di antara namanya Al-Bara'ah, yaitu berlepas diri daripada penyembahan orang-orang kafir. Surah ini adalah surah pelepasan diri daripada amalan yang dilakukan oleh orang-orang kafir musyrikin dan sekaligus mengandungi perintah agar ikhlas mata-mata karena Allah di dalam beramal. Sasaran ayat ini mencakupi semua orang kafir di seluruh permukaan bumi. Walaupun pada asalnya ia ditujukan kepada orang Quraisy. Ini yang dimaksudkan dengan kaedah al-ibrah bi'umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Quran seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Semua orang kafir. Kristian, Yahudi, Hindu, Buddha, Majusi, semua. Kita orang yang beriman mesti katakan begitu. Kami tak akan menyembah apa yang kamu sembah. Dan kamu juga tak perlu menyembah Tuhan yang kamu sembah kalau kamu enggan. Diriwayatkan bahwa orang-orang kafir Quraisy karena kejahilan mereka telah mengajak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya menyembah berhala-berhala mereka selama setahun. Dan mereka bersedia menyembah Tuhan baginda setahun berikutnya. Ini sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi. Ini rahasianya mengapa Allah awali dengan qul. Rupanya faedahnya untuk meringankan bebanan Nabi. Bukan Nabi yang cakap suka-suka hati, tapi Allah yang suruh Nabi cakap. Itu makna qul. Katakanlah olehmu, hai Muhammad, kepada orang-orang kafir yang membuat bermacam-macam tawaran itu. Katakan di sini untuk menyatakan bahawa Nabi disuruh agar bersikap lemah lembut dalam semua keadaan. Dan baginda mengatakan sesuatu kepada umatnya dalam bentuk yang paling baik. Oleh sebab itu, karena kandungan surah ini sangat berat bercakap pada orang kafir, lalu Allah berkehendak untuk meringankan bebanan dari Nabi. Selanjutnya Allah ingin menjelaskan bahawa baginda sebenarnya adalah disuruh untuk mengatakan atau mengungkapkan ucapan itu kepada mereka. Bukan ucapan yang datang dari diri Nabi. Nabi yang suruh.
Jangan salahkan aku. Allah yang suruh aku cakap ini. Okey. Setelah menyatakan, hei orang-orang kafir, lalu kandungan yang akan dikatakan oleh Nabi kepada orang kafir, ini dia. La a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud. Aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah dan kamu bukan penyembah Tuhan yang aku sembah. Uslub atau redaksi atau bentuk perkataan yang digunakan oleh Allah untuk Nabi ucapkan kepada orang kafir, ada madhi, ada mudhari, ada la, ada ma. Waduh, kalau kita faham bahasa Arab, sangat cantik. Kalau kita faham bahasa Arab, Ustaz sebut semampu yang boleh. Kalau kita baca dengan cermat, kita akan faham. Cuma barangkali Ustaz tak sempat nak sebut secara detail, cukuplah Ustaz sebut begini. Dalam kaedah bahasa Arab, huruf nafi la yang maknanya tidak masuk pada kata kerja mudhari, iaitu present tense, kecuali dengan makna istiqbalan, future. La a'budu, aku tidak akan menyembah pada masa yang akan datang. Yes, itu maksudnya. Bila la itu terletak di depan kata kerja present tense, mudhari'. Jadi makna la a'budu, aku tidak akan menyembah pada masa yang akan datang Tuhanmu. Sedangkan huruf nafi ma tidak masuk pada kata kerja mudhari' kecuali dengan makna halan, iaitu sekarang. Jadi makna ma ta'budun, apa yang kamu sembah sekarang. Aku tidak akan menyembah pada masa akan datang apa yang kamu orang sembah sekarang, iaitu berhala-berhala. Yes, itu maksudnya. Mengapa di depan kata kerja itu ada la, ada ma, dan kata kerja yang digunakan pula mudhari', present tense, bukan past tense. Berdasarkan kaedah di atas, maka makna ayat berikut, wala antum abiduna ma a'bud, ini ayat berikut, dan kamu tidak akan menyembah pada masa yang akan datang Tuhan yang aku sembah sekarang, yakni Allah yang Maha Esa. Itu sebabnya Allah ikuti dengan ayat berikut, wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak pernah pula menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Kalau pada ayat-ayat terdahulu penafian ibadat dinyatakan dalam bentuk kata kerja mudhari', al-fi'lul mudhari' atau present tense, iaitu la a'budu ma ta'budun, yang membawa makna umum, iaitu sekarang dan pada masa akan datang. Tetapi di dalam ayat-ayat berikutnya diungkapkan dalam bentuk wala ana abidum ma abattum, dan tidak dalam bentuk wala a'budu, tapi wala ana abidun, maknanya sama, tapi dia punya matlamat tersendiri secara tersirat. Tetapi disebut wala ana abidun, sebagaimana tidak disebut ma ta'budun, tetapi disebut ma abattum. Penafian di dalam ayat-ayat ini lebih umum daripada penafian pada ayat-ayat terdahulu, karena di sini digunakan untuk madhi.
Sighatul madi, bentuk madi, iaitu past tense, iaitu mencakupi penafian terhadap segala yang kamu sembah pada masa silam, karena musyrikin penyembah Tuhan yang berbilang-bilang. Tidak sekali-kali. No way. Tidak sekali-kali kami akan sembah. Jadi ungkapan wala ana abidum ma abattum mengandungi makna pelepasan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada segala penyembahan mereka pada zaman-zaman yang lampau, sebagaimana pada ayat-ayat terdahulu pelepasan diri baginda daripada apa yang mereka sembah sekarang dan pada masa yang akan datang. Bukan yang mereka sembah dulu, bukan pula yang mereka sembah sekarang. Kami sekali-kali, kata Nabi, tidak akan menyembah. Gabungan dua jenis penafian di atas menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersih daripada penyembahan musyrikin dalam semua keadaan. Apakah pada masa silam, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Am sifatnya. Penafian tersebut bersifat umum. Imam Ibnu Katsir berkata, La a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, iaitu berhala. Dan makna wala antum abiduna ma a'bud, dan kamu tidak akan menyembah apa yang aku sembah, yakni Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya. Dan huruf ma pada ayat ini dengan makna man. Apa yang kamu sembah, apa yang aku sembah, dengan makna siapa yang aku sembah. Ma dengan makna man. Nah, di sinilah perlunya kita kepada terjemah maknawiyah. Bukan sekedar terjemah harfiah. Adapun ayat wala ana abidum ma abattum dengan makna wala a'budu ibadatakum, dan aku tidak beribadat sebagaimana cara ibadatmu. Oleh itu disebut pula sesudahnya wala antum abiduna ma a'bud dengan makna la ta'buduna ibadati, dan kamu juga tidak beribadat sebagaimana cara ibadatku, tetapi kamu beribadat menurut cara yang kamu reka-reka, bukan sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tafsiran Ibnu Katsir ini sangat menarik. Di mana menariknya Pak Ustaz? Penafian di dalam surat Al-Kafirun ini ada dua penafian. La a'budu ma ta'budun. Dia menyangkut objek. Aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Dia menyangkut objek. Aku menyembah Allah. Itu objek. Kamu menyembah berhala. Tak, sama sekali. Aku tidak menyembah apa yang kamu sembah. Dan kamu tidak menyembah apa yang aku sembah. Dia menyangkut objek yang disembah. Betul tak objek penyembahan orang Islam hanya Allah? Objek penyembahan orang yang kafir berbilang-bilang. Berhala pun bukan satu. Itu penafian objek. Ada ayat 2 dan 3. Pada ayat yang keempat dan kelima, dia menyangkut kaifiat. Bila kita dah belajar mutaba'atur rasul, kan ada 6 prinsip. Ikut rasul itu ada 6 prinsip.
yang berkaitan dengan jenis, yang berkaitan dengan bilangan, yang berkaitan dengan masa, yang berkaitan dengan cara, kaifiat. Ustaz ulang sekali lagi. Ayat 2 dan 3. La a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud. Aku tidak menyembah Tuhan yang kamu sembah, dan kamu tidak menyembah Tuhan yang aku sembah. Jadi penafiannya itu Tuhan. Nabi membuat kenyataan, aku tidak akan menyembah Tuhan yang kamu sembah, yaitu berhala. Kamu juga tidak menyembah Tuhan yang aku sembah, yaitu Allah. Kedua-dua ayat itu penafian objek. Wala ana bidum ma abatum wala antum abiduna ma a'bud. Aku tidak menyembah sebagaimana cara kamu menyembah, dan kamu menyembah tidak sebagaimana cara aku menyembah. Cara umat Islam menyembah Allah umpamanya salat, Allahu Akbar, qiyam, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, baca Al-Fatihah, baca tasbih dalam ruku dan sujud, baca tasyahud. Itu cara. Kita ada cara ruku, kita ada cara sujud, cara. Orang Kristian macam itu ke? Nah, kalau tak salah, lambang salib. Orang Siam pula barangkali meniarap sebagaimana mereka meniarap di hadapan raja mereka. Orang Hindu lain lagi. Itu menyangkut cara. Di dalam surat Al-Ikhlas ini mengandung dua syarat agar amal ibadat kita diterima oleh Allah. Yang pertama sekali syaratnya, awak beribadat mesti lillahi ta'ala. Ikhlas. Objeknya Allah sahaja. Tak boleh riak, tak boleh syirik. Syarat kedua agar amal diterima, kita mesti beribadat ikut cara yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihat. Kalau kita baca sepintas lalu, terjemahannya tak nampak itu semua. Tak nampak itu semua. Ustaz juga dulu tertanya-tanya mengapa hal ini diulang berkali-kali. Baca. Akhirnya jumpa. Dan Ustaz sangat setuju. Sangat tertarik dengan pandangan Imam Ibn Katsir yang memberi pencerahan bahawa ayat 2 dan 3 penafian itu penafian objek. Ayat 4 dan 5 penafian di situ penafian cara beribadat. Allahu Akbar. Barangkali itulah rahasianya. Mengapa membaca sekali sama dengan kita membaca seperempat Al-Quran. Adapun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca surah ini selain surat Al-Ikhlas. Ustaz lupa nak sebut. Oh, kita dah sebut tadi. Surat Al-Kafirun ini dipanggil juga dengan suratul Ikhlas yang kedua. Surat Ikhlas yang popular, yang masyhur, yang familiar bagi kita, Qul huwallahu ahad. Tapi jangan lupa, surat Al-Ikhlas yang kedua adalah Al-Kafirun. Apa rahasianya Nabi
setelah tawaf 7 kali. Salat sunat 2 rakaat di belakang makam Ibrahim. Baca 2 surah tersebut untuk menafikan dakwaan orang-orang kafir yang mendakwa, yang menuduh kononnya kita tawaf itu bermakna kita menyembah Kaabah. Allah larang kami menyembah berhala, mereka juga menyembah batu. Begitu tuduhan mereka. Itu sebabnya untuk clear perkara itu, kita buat kenyataan dan statement. Rakaat pertama setelah Al-Fatihah, baca Al-Kafirun dulu. La a'budu ma ta'budun. Kami di sini bukan menyembah batu, tapi yang kami sembah adalah Tuhan Kaabah ini. Sebagaimana dalam surat Quraisy, "Falya'budu rabb hadzal bait." Bukan falya'budul bait. Sembahlah kamu Kaabah, bukan rabb hadzal bait. Tapi sembahlah Tuhan rumah ini, yaitu Allah Azza wa Jalla. Ustaz kira cukup. Demikian penjelasan. Kita sambung. Berdasarkan keterangan di atas tadi, memberi komen pandangan Imam Ibnu Katsir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlepas diri dari segala peribadatan kufar musyrikin. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai Tuhan yang wajib mereka sembah, dan mereka mempunyai cara tertentu bagaimana menyembahnya Allah. Atas sebab itulah Islam dibina di atas 2 kalimah syahadat. 2 kalimah Islam. La ilaha illallah, iaitu tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan yang kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, membawa makna beribadat kepada Allah mesti ikut cara yang telah digariskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan dengan cara yang tidak diizinkan oleh Nabi. Sedangkan kufar musyrikin menyembah atau beribadat kepada selain Allah dengan cara yang tidak diizinkan oleh Allah. Jangan ikut cara orang-orang kafir. Imam Ibn Jarir berkata, pengulangan di dalam ayat di atas bertujuan untuk menguatkan lagi babut ta'kid. Sampai diulang berkali-kali, dia sama dengan pengulangan inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesusahan itu ada kemudahan, sesungguhnya bersama kesusahan itu ada kemudahan. Maknanya pasti. Kita dilanda oleh pandemik COVID-19. Susah kita. Dah genap setahun dah. 18 Mac 2 hari yang lalu, genap setahun. Kerana 18 Mac 2020 bermulanya kita PKP. Tapi sekarang sudah nampak agak cerah. Kita doakan mudah-mudahan Allah angkat sepenuhnya COVID-19 ini pada tahun 2021. Mesti ada. Setelah kesusahan, mesti ada kesenangan. Itu sebabnya diulang sampai 2 kali. Kemudian latarawunnal jahim summa latarawunna ainal yaqin. Bagi orang yang tidak bersyukur kepada Allah, mereka akan lihat neraka Jahannam dan mereka akan lihat dengan haqqul yakin, dengan penglihatan yang sebenar-benarnya. Maknanya confirm orang yang tidak mensyukuri nikmat Allah, tidak beribadat pada Allah, confirm tempat mereka itu adalah neraka jahim. Na'udzubillah min dzalik. Kita terus saja kepada ayat yang terakhir, mengingat masa yang sangat terbatas. Lakum dinukum waliyadin, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Sebenarnya maknanya lakum dinukum waliyadini, bagiku my din.
Maidin maknanya agamaku. Tulisan asalnya waliyadini. Ini biasa dalam Al-Quran, ya di belakang itu dibuang. Sebab semuanya berakhir dengan nun, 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 nun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Sebagaimana firman Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sebenarnya liya'buduni. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat padaku. Tapi dibuang. Sebagaimana firman Allah pada ayat yang lain, fahuwa yahdin. Dialah akan memberi hidayah padaku. Fahuwa yashfi'ni. Tapi fahuwa yashfi'in. Dialah Allah yang menyembuhkan penyakitku. Persoalan ini persoalan biasa di dalam Al-Quran. Selain ad-din, di dalam ayat ini mengandungi makna agama, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Ada juga pendapat yang mengartikan al-jaza. Sebagaimana kita pernah jelaskan sebelum ini, ad-din selain mengandung makna agama, dia juga mengandung makna pembalasan. Sebagaimana makna maliki yaumiddin. Allah adalah raja pada hari pembalasan, bukan hari agama di situ. Itu sebabnya dulu pernah Ustaz hubung kaitkan ad-din dengan makna agama dan ad-din dengan makna pembalasan sangat erat hubungannya. Maksudnya, barang siapa yang betul-betul yakin akan adanya hari pembalasan, besar kemungkinan dia akan menjadi orang yang baik agamanya. Dia tidak akan rasuah, dia tidak akan mengumpat, dia akan tidak memfitnah, dia tidak akan berbuat syirik. Sebab di sana neraka menunggu. Karena dia ingat itu semua, lalu dia tidak akan buat. Dia akan salat dan tidak akan tinggalkan salat. Dan dia akan berbuat ihsan pada mak bapa. Sebab apabila tidak berbuat ihsan pada mak bapa, Allah tak akan reda pada dia. Karena ingat semua itu setelah kita mati nanti, itu yang membuat kita under control. Terhadap suruhan Allah kita buat, terhadap larangan Allah kita jauhi. Andai kata terlanjur, cepat-cepat tobat pada Allah. Itu maksudnya. Ayat ini sama dengan firman Allah. Wa in kazzabuka faqul li amali wa lakum amalukum. Jika mereka mendustakan kamu, hai Muhammad, maka katakanlah bagiku pekerjaanku dan bagimu pekerjaanmu. Bagiku balasan untukku, bagimu balasan untuk kamu. Balasan untukku biiznillah syurga dengan izin Allah. Bagimu pula bila sampai mati tak tobat-tobat berbuat syirik, neraka untukmu. Itu maksudnya. Din boleh membawa makna agama, boleh juga membawa balasan. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat yang lain. Wa idza sami'u wa a'radu an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Maka apabila mereka mendengar perkataan yang tidak bermanfaat, mereka berpaling daripadanya, dari mereka. Dan mereka berkata, bagi kami amal-amal kami, dan bagimu amal-amal kamu. Kesejahteraan atas dirimu. Kesejahteraan atas dirimu. Kami tidak ingin bergaul dengan orang-orang yang jahil. Semua ini membawa makna lakum dinukum waliyadin.
Yang dimaksud oleh ayat-ayat di atas adalah sebagai at-tahdid. At-tahdid maknanya ancaman, amaran keras daripada Allah. Bukan sebagai tanda reda. Lakum dinukum waliyadin, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Bukan bermakna kita reda dengan agama mereka, bukan. Tapi ini membawa makna amaran keras, ancaman, warning daripada Allah Azza wa Jalla terhadap agama-agama lain atau orang yang memilih agamanya selain Islam. Imam Ar-Razi berkata, biasanya manusia menggunakan ayat lakum dinukum waliyadin untuk maksud al-mutarakah, yakni saling menjauhkan diri antara yang satu dengan yang lain, atau saling menyisihkan diri. Sikap demikian tidak boleh, karena Allah Subhanahu wa taala tidaklah menurunkan Al-Quran untuk langsung dilaksanakan, tetapi pemahaman, tetapi hendaklah dihayati kandungannya dan seterusnya barulah dilaksanakan tuntutan yang terkandung di dalamnya. Kesimpulannya, surat Al-Kafirun ini mengandung maksud tidak ada kompromi dalam akidah. Sebagaimana Nabi tadi tidak ada kompromi dalam masalah penyembahan, kita dengan orang kafir boleh bertolak ansur, bermuamalah, berinteraksi, jual beli, sewa menyewa, pinjam meminjam. Boleh bekerja sama dengan orang kafir. Tapi apabila pada orang-orang kafir ada ciri-ciri ingin kontrol kita, ingin merosakkan akidah kita, tidak ada kompromi. Itu sebabnya Allah yarham Profesor Hamka ketika beliau mengeluarkan statement, umat Islam tidak boleh ucap Merry Christmas, Selamat Hari Natal kepada orang kafir. Akhirnya beliau dipanggil oleh Presiden Soeharto zaman itu. Pak Hamka, kita ini kan berbilang kaum. Tolong tarik balik fatwa Buya Hamka. Berdasarkan apa yang Ustaz baca, beliau katakan kepada Presiden, Tuan Presiden, kalau ingin tarik fatwa saya melarang memberi ucapan hari Natal kepada non-Muslim, ingin ditarik daripada edaran, silakan. Tapi kalau minta saya mencabut fatwa saya, merubah fatwa saya, no. Minta maaf. Ini sudah menjadi prinsip saya, sebab Allah telah berfirman, lakum dinukum waliyadin, ini memberi maksud tidak ada kompromi dalam akidah. Dalam yang lain-lain boleh, tapi dalam akidah ini menyangkut masalah akidah. Kalau dibacalah beberapa hadis Nabi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai satu kaum, dia termasuk kaum itu. Tanya kepada orang-orang kafir, kalau tidak paksa juga kami sebut, tolong awak sebut, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah.
Kalau dia punya alasan, alah itu kan hanya sekedar ucapan saja, ucap sajalah Happy Christmas, Merry Christmas. Coba kita suruh mereka ucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. No. Lah apa salahnya ucap sajalah. Mereka tetap tidak. Sebab mereka tahu makna ucapan itu. Makna ucapan itu bermakna mereka telah memeluk Islam. Hadirin dan hadirat, ini beberapa pandangan yang Ustaz sebut daripada orang-orang yang pakar tafsir dan pakar akidah, mudah-mudahan menjadi panduan bagi kita pada masa-masa yang akan datang. Kita akhiri dengan doa, Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur kepada Allah, kepadamu ya Allah, yang telah membimbing kami melalui surat Al-Kafirun dan surah-surah yang lain. Rupanya kami mesti mantap dalam akidah. Tidak ada kompromi dalam akidah dengan orang-orang kafir. Kesimpulan yang dapat kami ambil dari surat Al-Kafirun, rupanya kami mesti menyembah hanya Engkau saja, sesuai dengan ayat 2 dan 3 surah Al-Kafirun. Yang kedua, pengajaran yang dapat kami ambil, kami mesti menyembah kepada Engkau dengan cara yang telah Engkau ajarkan melalui Rasul. Oleh sebab itu, berilah kami sifat istiqamah, berpegang teguh dalam hal ini, sampai akhir hayat kami. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.